Buladó Swim Club den nan afan pa organisá mas kompetensia, resientemente a organisá e kompetensia Back and Fly Night. Coach Antonio Núñez ta duna mas detayes di esaki. Mi nomber ta Antonio Núñez. Mi funshon ta head coach di eh, Buladó Swim Club. Bon, eh, e kompetensia aki ta wòrdu prepará komo un kompetensia preparatorio. Nos ta riba un programa ku bista un kompetensia fundamental den luna di mei. Anto dor ku nos no a logra stabilisá e programa di kompetensia nashonal, manera normalmente nos tin kompetensia durante e aña di trabou, nos a desidí inka den nos programa e sierto kompetensia di preparashon. Anto esaki ta un di e kompetensia di preparashon pa e landadornan ku ta preparando pa e kompetensia di luna di mei. El a sigui splika ku e kompetensia aki ta spesial pa nan landadónan prepará pa e siguiente kompetensia internashonal ku Buladó lo partisipá na dje. Si ora bo ta kuminsá e temporada di landamentu, bo ta haña un programa internashonal ku bo tin opshon di skohe unda bo ta bai prepará. Si bo ta bai, ehèmpel, den luna di abril tin e Carifta, nos no ta bai Carifta e aña aki, anto kada klup tin e opshon di wak e programa internashonal anto por prepará su landadónan pa un kompetensia di esun ke bo ta haña a nivel internashonal. Pa nos, den nos kaso, nos a skohe pa bai Merka den luna di mei, un kompetensia internashonal ke ta selebrá luna di mei. Despues ku vários landadó di buladó a bai sigui studia den eksterior, nan a haña nan ta reklutá landadónan nobo. Awor aki, Coach Antonio ta basta satisfecho ku e kalidat di e landadónan. Bon, si nos ta evaluá e kalidat, e kalidat ta bon. Nos tin hopi talento nobo. Tres aña pasá nos haña nesesidat di traha landadó nobo. So, hopi di e landadó di nos club a bai studia, e club a bira un tiki chikí. Anto nos a kuminsá selektá den diferente skol, den diferente kaminda, muchanan nobo. Anto durante e tres aña aki nos a logra lanta, anto nos a logra prepará sierto talentonan nobo. Anto e desaroyo di nan ta basta adekuá pa edat, anto e añanan ke nan tin landando. Coach Antonio a sigui bisa ku e ta hopi satisfecho i kontentu ku e situashon di e pisina di asiento ku buladó por hasi uso di dje pa train i tambe organisá nan kompetensianan. Sí, sí, e pisina di nos ta un pisina kompletamente renová. Nos tin e mayoria di kosnan nobo. E área kaminda nos ta train ta basta bon o hopi bon. Nos por bisa e kondishon di nos pisina ta hopi bon. Coach Núñez a sigui splika ku e politika di Swim Club Buladó ta ku e portanan ta habrí pa tur ku ke siña landa i kompetí den natashon. Sí, sí. Semper politika di nos club ta, e politika di nos club ta nos no ta ninga entrada, sea di mucha grandi, chikitu, nos tin abrí semper pa e hóbennan ku ke bin landa. Nos ta evaluá, nos tin diferente gruponan, anto nos ta hinka den e grupo kaminda e mester bai. Anto sobra si bo ke buska kalidat den e deporte bo tin ku buska e masividat promé. Anto di e masividat nos a logra saka tur e landadó ku nos bo ta mira.